Nyo pakai galembang. Iya. Nyo pakai deta. Tapi jilbab lakek, bencong lansuang. Cek, duo, tigo. Lah, mulai no! Sanak, basuo baliak jo Yuang Tabuzar, Yuang Tagiah Burak Saringeh di Pot Bungo. Hari ko dunsanak suatu hal yang sangat beruntuang, Yuang. Karano baliau susah bana dicari, dihubungi, bukan karano baliau sombong, tapi kesibukan barangkali. Kini se lah tambah gapuak. Sehat, Mak? Alhamdulillah, sangat sehat. Tambah sehat, sangat sehat. Iko entah faktor lockdown, entah baa lah sambok badan baliau, sanak. Mak Katik, baliau lebih dikenal jo Mak Katik, luar biasa. Sia si nak kenal baliau, makonyo ambo tangkok lansuang baliau. Mak, ya. Lah lamo nio bacarito jo Mak ko, Mak. Ambo dikecam mudo ndak lo doh, Mak. Batanyo masalah PSI ko. Apo tu? Oh, pinang tuo sirah ikua. Pinang tuo sirah ikua. Iyo, tuo lah alun, mudo talampau. Talampau, iyolah. Lah, ambo PSI nak di sana. Amak, batanyo saketek. Masalah sabana ambo lai mandanga, cuma mungkin ndak duduak di ambo persoalan ko doh. Persoalan nan namonyo sumbang 12. Sumbang 12 di Minangkabau mungkin dunsanak pernah lo mandanga, tapi sekedar mandanga. Ambo ni manduduakan persoalan ko jo Mak Katik. Cubo carito saketek, Mak. Sabana sumbang 12 ko, Mak? Dalam carito awal tadi nan tatangkok dek Mak, kito basuo kini jo buruak saringeh. Yo. Nan kito mulai di ari kini basobok jo Mak Katik. Yo. Dunia akhirat nak jo lapeh, pandai-pandai manjago diri. Jadi saleh pantunnyo tu. Namonyo buruak saringeh. Dimulai jo Mak Katik ari kini. Dunia akhirat jan nyo lapeh. Iyo. Pandai-pandai manjago diri. Ah, itu kalabiahan desa, nak. Baa nan manjago diri, untuak lapehan ka nan pandai, untuak agiahan ka nan punyo, kakok lapehan ka nan pandai. Amak juo pernah mandanga persoalan sumbang 12 ko. Malah lah ado bisiak jo dasuih nan tadanga dari para petinggi kalangan, namonyo ko, universitas di Sumatera Barat iko. Iyo. Sahinggo mambuek anak-anak kaku. Baraja manari dan sagalo macam kaku. Iyo. Iko nan kito tangkok. Kanapo kaku? Karano manuruik Amak, ko manuruik Amak ko ah. Iyo, iyo. Staf pengajar dari universitas nan ado kini dalam gerak tari dan sagalo macam, itu langkahnyo, langkah sileknyo, langkah silek jantan. Iyo. Langkah silek urang laki-laki. Iyo. Anyo ndak paham jo langkah silek batino. Mastinyo seluruh guru tari, dosen-dosen tari nan ado di Sumatera Barat ko, juo baraja antaro silek jantan jo silek batino. Nan ma nan langkah silek urang jantan? Nan ma nan langkah silek batino? Nan ma nan langkah silek batino? Kalau umpamonyo, Iyo. anak randai, Iyo. satu contoh, nyo pakai galembang. Iyo. Nyo pakai deta, tapi jilbab lakek, bencong lansuang. Dek nyo bagalembong. Dek nyo bagalembong. Kalau di jilbab lakek, berarti sakarek kateh padusi. Kalau lakek lo lipstiknyo, lakek sedonyo, apo lai tu. Nampak antingnyo. Iyo. Mestinyo kalau nyo mamakai galembong, pastinyo nan kami rancang tahun 82 di Taman Budaya, di tatkala itu Mursal Esten jadi kepala Taman Budaya. Kalau dahulu urang barandai, peran padusi itu diperankan oleh laki-laki. Ya. Itu ditipu orang 99%. Mirip jadi ya? Mirip jadi laki-laki. Ya. Cuma bedonyo kacamato itam jo kacamato coklat. Malah Amak pemakai pakaian wanita di tahun 62 dalam main randai. Bio na tagilo-gilo urang ka awak bantuak inyo, bantuak padusi awak dinyo tu. Ambak, mancaliak awak tu bantuak mancaliak limau dinyo kulek-kulek i. Ketika tahun 82 dirumuskan sebagai kepala Taman Budaya, pembicaranyo sambilan urang, ado almarhum se sadonyo, ado Umar Yunus, ado Yuspi Elmi, ado Bagindo Fahmi, ado Khairul Harun, ado BR Tanjung, ado Leon Agusta, ado Amak dari jadi peserta menjadi narasumber, ado Umar Yunus dari Malaysia, ado sambilan urang pembicara. Ya. Disimpulkan ketika itu, buliah padusi masuak legaran. Randai. Ya. Tapi dengan catatan tipu lo urang 99%. Maksudnya? Kalau galembong nan di bawah, berarti perannya laki-laki. Oh, bak nantun. Buliah balabeknyo kadang sarupo balabek laki-laki. Ya, ya. Tapi kalau nyo mamakai kodek, nyo mamakai rok, balabeknyo harus balabek silek batino. Tapi kalau masalah tadi Mak Cak tanyoan, kalau padusi pakai galembong, balipstiknyo di ateh. Ah, bencong jadinyo. Bencong jadi. Bujang gadih kalau bahaso kami saisuak. Ya. Berarti ndak tapek pakaiannyo dalam konteks Minang ndak ado kato bujang jo gadih. Ndak maambek kreativitas namo itu, Mak. Berarti merusak sebuah kebudayaan. Apakah kreativitas harus merusak kebudayaan? Pakailah, modiflah sagalo macam, asal jangan banang merah dari kebudayaan tu ndak ilang. Contoh, pakai suntiang. Ya. Dalam tari biaso pakai suntiang kalau sekadar maantaan carano. Baa mangko sekadar maantaan carano? Karano suntiang itu dipakai oleh Ratu Sahari. Ya, ya. Suntiang gadang tu. Bilo urang buliah makai suntiang? Setelah terjadi ijab kabul. Baru pakai suntiang. Baru pakai suntiang. Kini nyo gadih jo, baru nyo lah pakai suntiang gadang, dibawonyo lo bajoget. Apakah itu ndak merusak kebudayaan dalam pemakaian? Secara fisik, adaik nan ditampilkan sebagai kostum, sebagai misi sebagai urang padusi sampai. Tapi sebagai gerak nan nyo gerakkan ndak pantas lai. Apokoh sarandah itu makna Rajo Sahari, Ratu Sahari bisa dibawo bajoget sarawa, suntiang gadangnyo? Jadi, suntiang ko ndak patuik dibawa manari sebenarnya. Ndak patuik dibawa manari. Direlakan ketika itu masih Mursal Esten kepala Taman Budaya. Pakailah, tapi sekadar pengantar carano. Kalau dipakai untuk manari, ndak usah. Ndak usah. Rusak kebudayaan. Tapi itu masih ado kini, Mak? Ado. Labiah rancak kecek, Mak. Pakai suntiang gadang tu tambah meriah kecek, ah. Tambah saketek. Hah? Suntiang pasumandan. Buliah pakai suntiang pasumandan? Buliah pakai pasumandan, tapi sia nan mamakai pasumandan ko? Urang nan lah balaki. Nan lah baranak ciek, baranak duo. Kini dipakai oleh anak gadih. Jadi, memang sangat sulit. Sangat sulit kini mambedakan. Nan kami rancang tahun 82 tu jo Mursal Esten, masih 14 kabupaten ko. Ah, di sinan talatak salah satu sumbang pakai namonyo dalam sumbang itu di dalam tari Minang. Iya. Sarupo itu Mak mancaliak kondisi yang sabananyo ndak patuik. Ndak patuik. Nah, nan sumbang-sumbang 12 sabana itu yang diterapkan. Baliak tadi carito yang apo, Mak? Nan Mak sabuik tadi, ado berapa universitas? Iya. Nan mangecekan, oh, nan gerak jantan jo batino tadi. Iya. Itu kan tambek kreativitas katiko anak-anak dikaluan baso sumbang 12 ndak buliah dalam manari. Artinyo contoh, urang pi tunggua pakai kudo-kudo. Dek lah gerak ko padusi nan mamakai, oh, ndak bisa. Karano sumbang 12. Sabananyo ado nan gerak batino. Ado gerak batino, satu. Nan kaduo, bedakan alam takambang jadi guru. Maksudnyo, Mak? Kalau awak tigo alam awak. Ya. Alam rantau, alam bukik, gunuang, alam di tangah. Kalau gerak balabeknyo papek kudo-kudonyo rancak suok kida, seimbang muko balakang dengan suduik 90 darajat antaro kaki ampang di balakang jo kaki maju di muko, itu silek urang rantau nan labiah banyak. Makonyo di Padang, sacara umum, pakam-pakam kudo-kudonyo. Iya, iya. Tu urang jantan. Iya. Lah, mangko itu karanonyo basilek di pasie. Jadi kakinyo pasti mambanam taruih. Iya, iya. Kalau kudo-kudo urang di gunuang, nan dipakai dalam gerak tari, kutikonyo maambiak pola langkah ka muko ka dibae jo simpie, batu barando tapijak dinyo. Batu ciek bitu, ah, batu barando. Dek takuik kakinyo luko, nyo ganjua, nyo naiakan tumik di muko. Atau tumiknyo cacahan, ujuang jarinyo naiakan. Kudo-kudonyo tagok tu, walaupun sabalah. Iya, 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 iya. Jadi makna kudo-kudo pun harus dipahami oleh penata tari semestinya. Kalau urang di tangah, nyo bisa mamakai kaduonyo. Oh, bisa mamakai kaduo. Ya, buliah sileknyo, silek pola langkah rantau namonyo, basiang di nan tumbuah, buliah mamakai silek darek, nyo ka manyintak langkah ka lakang, tapijak lo batu atau pacahan kaco. Nyo naiakan tumiknyo tu mah. Kadang-kadang ndak bantuak kudo-kudo dah, tapi cubolah masuak. Apolai kalau dipakai langgam Koto Piliang. Nan tapijak kaco di balakang tadi, nyo gantuang langkahnyo, Koto Piliang. Itu mangko balai adaik rumah gadang Koto Piliang batonggak gantuang ujuang jo pangka. Jan masuak-masuak sajo kanai buluih awak beko. Itu kajinyo tu. Nah, kalau kini Mak mancaliak perkembangan tari di Minangkabau, Mak manilai sarupo kini? Kalau Amak manilai nan labiah banyak tu para penata tari tu hanyo barangkek dari gerak Minang. Tapi filosofi ndak? Filosofi kehilangan. Kehilangan. Dari urutan peristiwa kehilangan. Cubo Mak tanyo. Joni Andra. Iyo, Mak. Kalau gerak nan mamangko ko, a namonyo? Nah, gerak mamangko namonyo. Iya. Kan ado nan mamangkoan. Ah, iyo, iyo, iyo. Ah, nan babikoan tangan ka bawah ko, nan babikoan baliak, a namonyo? Apo namo tu, Mak? Ah, kalau manuruik pangana Jon nan lah di akademik, gai. A namonyo? Banamo gerak ko, yo? Iya. Awak ndak ngarati, ado sanak. Ndak ngarati. Ah, kiro-kiro. Kalau nan iko geraknyo ko asalnyo mambukak galang ula lidi. Mambukak galang ula lidi? Iya. Baa kok sampai mambukak galang ula lidi? Anyo ka maluluih kain. Nyo ka mandi beko lai. Ko maluluih baju kuruang namonyo. Berarti gerak tu hanyo untuak padusi? Iya. Jan salah-salah latak. Kalau ado tangan bakatehan mangko, ah, tu maluluihan baju. Maluluihan baju. Nan ma nan dahulu gerak mambukak galang jo maluluih baju kuruang? Bukak galang, nak? Ah, bukak galang dahulu. Kalau dahulu maluluih baju kuruang, tasangkuik. Tabaliak, pacah, cabiak ujuang bajunyo. Iyo, tasangkuik kan? Ah, berarti ndak paham jo filosofi. Ah, sumbang jadinyo jo gerak tari. Ah. Harusnyo sumbangnyo ka sinan. Iyo. Urutan-urutan. Iyo. Indak bantuak gerak. Kalau nan baiko geraknyo, bah, nyo pakai kaja. Manga namonyo dalam tari? Baiko ko, bah, apo? Kan ado geraknyo sambia double step gai kecek kami tu. Iyo, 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 ah, iyo. Hanyo mangko, ah. Ah, urang baranang, Mak. Urang baranang. Nan ma nan dahulu jo gerak manyabik padi? Tek, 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 tek. Sudah nyabik padi tu baru baranang. Baru baranang. Kalau dahulu gerak baranang, baru nyabik padi, salahnyo. Ah, tu nan sumbang dalam tari-tari, ya. Harusnyo itu nan dimukasuik sumbang 12 katiko urutan-urutan ndak bakajaleh. Ndak bakajaleh. Bukan dari teknik gerak. Bukan dari teknik, secara filosofi, kanai teknik gerak sangenek. Iyo, nyo gerak urang jantan, manga digerakkan urang padusi kan kanai namonyo tu. Artinyo, awak harus mancari lo nan ma nan silek jantan, silek batino tadi. Ah, tu kaji pokoknyo. Jan sumbarang awai se barang urang. Salah latak bak pangalang, hak bapunyo, iya, ganggam bauntuak. Punyo urang manga lo dipakai-pakai. Ah, tugas urang tari ko kini sabana manga kini, Mak, kalau lah kini, Mak, caliak perkembangan sarupo ko kini? Iyo, Amak mancaliak babarapo perguruan tinggi di Sumatera Barat iko memang agak banyak marusak dari uraian gerak tadi, urutan gerak tadi. Agak banyak marusak. Dinyo gerak nan indah manuruik nan takana dinyo. Kalau Mak mancaliak tari-tarian nan diciptakan oleh Uria Adam, Gusmiati Suid, itulah ba masuak ndak, ba sasuai ndak nan Mak pikia? Kalau Amak mancaliak nan jalehna tari rantak. Manuruik Amak itu sangat bagus manuruik Amak. Kanapo itu Mak kecek bagus? Seluruh tabehannyo, seluruh sagalo macamnyo, ya, itu agak terurut. Baanyo manyintak, ka sarupo alang katabang, baanyo mampalintang suto. Urutan-urutan tu jaleh. Urutan-urutan tu sangaik jaleh. Ah, iko sangaik paralu. Jadi intinyo sabananyo koreografer atau pencipta tari tu, inyo harus memahami sadonyo. Kalau pernah Muhammad Ibrahim Ilyas bacarito jo Amak pado satu sanjo, ya. Kalau ambo manafsirkan dah, tari-tari Minang yang barangkek dari gerak Minang dan sagalo macam, itu tak ubahnyo seperti pantomim. Maksudnyo? Jagonyo pagi nyo mangaliek, sudah jagonyo ko dak ka mandi nyo pai masuah muko, sudah tu nyo ambiak ko galeh nyo mancuek kopi. Ada urutan peristiwa nan ingin disampaikan. Ah, itu andaknyo sasudahnyo mamangkue dari gerak tari, mangalai, mangkek rumpuik kalau nyo ka ladang. Ndak itu, bapasiang lai. Sudah pasiang dibuang. Baiak mambuangnyo kamari, baiak mambuangnyo kamari. Ya. Ha, sudah mangko mangalai, manuga. Kalau nyo ka nanam kacang. Ya, ya. Tiok lantak makanan cicir, tiok lubang makanan tanam. Sudah tu ulang lo maaweh baliak manyiang parak kacang lai. Ha, paneknyo manyiang parak kacang, nyo pai mandi. Ya. Ha, nyo malenggang pai ka rayie namonyo. Ado lenggang ka rayie namonyo, ado lenggang ka pasa. Ya, ya. Makonyo, pernah Amak bicaro dalam sabuah gerak tari piriang. Rasonyo antah di ISI barangkali Amak bicara. Gerak tari piriang itu Asalnyo kan silek urang sumando, gerak urang sumando. Gerak urang sumando. Nan manatiang piriang. Manatiang piriang. Maanta-antaan ka jamu ka juadah, ka alek kan nan tibo. Urang sumando biasonyo. Iyo, dek nyo banyak piriangnyo, akhirnyo jadi situ. Iya. Malah lebih parah di pasisia, tari piriang tadi tu, gerak urang manatiang sumando ko dibarengi dengan tari kain. Tu pasisir sangat, sangat, sangat dominan sekali tu. Kutiko samba tu pakai tuduang saji, urang bagaluik jo tari, jo main tari kain, dahulu main kain di kami namonyo. Iya. Nan main kain ko, kitiko kain tu lah tagang, masuak mejiknyo sinan, nyo bisa jadi tungkek, nyo puta tuduang saji tu, bisa talatak pado tampeknyo. Ndak jo tangan baangkek tuduang saji tu. Tapi jo kain tu. Jo kain tadi, itu mangkonyo, oh iyolah ya. Ndak ka mangecek amak tu. Bukannyo urang mangecek, ko sabanta awak pindah saketek, Mak, di amak lah manyabuik tari piriang. Bukannyo tari piriang ko asa mulonyo kecek urang, dek urang awak saisuak, pai ka sawah manyabik. Tibo urang rumahnyo maantaan makan siang. Ya. Ah, sambia istirahat, ko marokok-rokok, bamainan jo piriang. Bukan sarupo itu. Makonyo muncul lo, nan gelombang kedua, fragmen keduanya kemungkinan. Kemungkinan seperti itu. Tapi nan dasar dalam adatnyo kan urang sumando nan maanta maidang. Ya, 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 ya. Ah, nan tari urang sumando ko salah satunyo tari piriang. Dahulu payah mambaonyo ka laman. Amak pun mengenal tari piriang, kato tari, sesudah tahun 67. Karano awak ndak mengenal tari, awak mengenal pamenan. Main piriang di amak nan adonyo. Amak main piriang sambilan kok. Ya, ya, ya. Sampai ka Azerbaijan amak ka patang. Ya. Tahun 2018. Eh, bukan, 2019. Tahun patang tu? Iyo, tahun, tanggal 28 amak barangkek ka Azerbaijan bulan 11. Piriang sambilan amak mainan, bamintak kaset talempuang pacik. Ah, amak jo itu se main, no. Cincin akiak ko dilingka jo anu, jo selotip. Selotip. Ya. Untuak pambunyiannyo. Untuak pambunyiannyo. Sabab dama ndak ado. Ya. Ndak ado, piriang sambilan ado. Tahun 63 taranti main piriang, pandai jo mak main ka patang ko lai. Dapek jo gerak manyabik tu, dapek jo gerak basiang, dapek jo gerak babadai, bakasai tu lai. Ndak mau lupo dah mak tu. Sasudahnyo baliak mandi, Ya. Artinyo bakasai lai. Jadi, sabananyo nan manuruik Mak kini, nan tari nan ado kini, baik di akademik atau nan diciptaan urang, itulah bageser sabananyo dari Dari susunan gerak, iyo agak bageser. Susunan gerak? Ya. Itu bukannyo bentuk kreativitas? Kalau manuruik Amak, caro baretuang urang saisuak mudah sajo. A, B, C, D, E. A, B nampak, C ilang, buliah D, E salai. Tapi seolah-olahnyo ado. Kan ndak harus hafal seluruh gerak dah. Ya, ya. Tapi urutannyo benar. Jan tibo A, B, tibo di Y. Tu baliak ka M baliak, ah, salahnyo jadinyo. Mak, di Minangkabau kan ndak mengenal padusi manari? Iyo kan, tapi lah Mak sabuik tadi. Di kami ndak ado di zaman Amak tu urang padusi nan manari doh. Iyo, iyo. Ndak ado urang padusi nan manari. Kini kan banyak kini, wah. Iyo. Awak ndak menghalalkan dah. Iyo. Eh, ndak mengharamkan dah. Iyo. Manari, manarilah. Iyo. Tapi latakkan sesuatu pado tampeknyo, tarutamo dalam pola pakaian. Iyo. Nan kaduo dalam pola gerak. Lataklah. Bab itu, ujuang-ujuangnyo pituahnyo sakato mangko batuah, salisiah kusuik nagari. Apo kusuik, Mak? Sakato mangko batuah, dalam rumah niniak mamak rapek, kutiko pangulu mangecek urang sumando nan lain-lain aniang. Kutiko urang sumando mambaleh, mamak aniang. Ya. Kutiko kamanakan manjawek, nan lain mananga. Artinyo apo dalam bahaso tari? Respon namonyo. Merespon. Seluruh awak ko sato merespon. Kalau anak tari indak merespon bunyi gandang, salah gandangnyo pacah piriang di bawah manari tu mah. Jan batele tu mangko sakato mangko batuah, salisiah kusuik nagari. Basalisiah pak, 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 pum, pa, pak, pak, pum, pak, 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 pum, pa, pak, pak, pum. Salahnyo mamijak tokok gandang tarakhir tu, ah, salah tingkah ko, ah. Iya. Pacah piriang bawah manari. Sabab ndak pakai lem saisuak, di kami ndak ado dulu balatak se piriang di ateh tangan tu nyo. Kini kalau babuekan, oh, lah basaruang cincin. Iya, basaruang, ya. Ah, piriang 3 inci lah tu. Di amak manari piriang sambilan. Nah, ado ciek. Katiko iko dijadian teori, sumbang 12 dijadian teori dalam tari, tapi dikaikan jo teknik, jo iko sadonyo, itu manjadi ndak batua doh, Mak. Satu contoh. Sumbang duduak dalam padusi Minangkabau. Walaupun pakai sarawa banai, jan mangangkang kadang-kadang. Iya. Baa kironyo bagalesoh, Sarupo salah satu perguruan tinggi ikuik pawai budaya mamainkan tari gerak indang di muko. Ya. Ih, taplau. Ya. Tu mangangkang kadang-kadang. Walaupun pakai sarawa bana, kan sumbang. Kalau itu nan padusi, nan Iyo, nan padusi. Dek lipstiknyo jaleh, sagalo macamnyo jaleh. Bungo gadang di siko, di ujuang salendangnyo jaleh, ya. Iya. Kok jadi kok mangangkang, ndak usah kangkang kadang-kadang. Iya, ndak usah mangangkang. Rapek lah duduak. Rapek duduak tu. Langkah silek batino tu bantuak ko, Joni, ya. Kakinyo luruih siko, tangan di paruik ciek. Amak baraja silek jantan, silek batino, John. Silek batino ko ado laki-laki yang pelajari? Lai. Bukan berarti silek batino harus dipelajari jo padusi. Indak. Bab itu. Karano dicari kini ka Sunua, nan tasabuik silek jantan jo silek batino di Sunua, itu harus dipakai oleh sorang urang. Kalau kini, ampek guru di Jarani di Sunua tu alun tantu dapek kasadonyo silek jantan jo silek batino. Kalau secara terpisah, Ya, ya, ya. Silek jantan itu adalah silek Kumango, silek batino itu adalah silek Sungai Patai. Silek Sungai Patai. Iyo, kalau Kumango tu yo mangko, kudo-kudonyo pampan. Kalau Sungai Patai ndak balangkah doh. Jadi, dunsanak, tari-tari di Minangkabau pasti berpijak dari silek-silek. Ado ciek, Mak, pertanyaan. Supayo jan tarjadi sumbang duo baleh ka dalam gerak tari nan dibuek. Tantu bitu jadi. Kok mangangkang, kok kudo-kudo, kok raso padusi nan ka mamakai, pakai nan motif kudo-kudo silek batino. Iya. Itu baru. Kalau padusi bana nan mamakai, nyo pakai sarawa, kateh ko buek sisunguik jo jambangnyo, ilangan cincin. Supayo nyo jadi laki-laki. Iya. Eh, tari payuang lo. Iya, iya, iya. Tari payuang di tahun 70-an ndak mancaliak? Dan itu buliah. Buliah. Mirip 99% tadi. Ah, tu nyo. Tari payuang laki-laki padusi kan padusi mainan sadonyo dulunyo. Iya, iya, iya. Ndak ado urang jantan. Itu dalam tari-tari Minang dunsanak, dan iko yang diungkap jo beliau, buliah sajo, tapi jan sampai ndak bakajalan, Mak, ko jantan dari pola berpakaian, pola berpakaian, dari pola gerak, make up-nyo, jan masuakan sumbang duo baleh. Jan masuakan sumbang duo baleh. Jadi, awak cukup memahami sabananyo arah pembicaraan beliau, apo nan disampaikan beliau, baso sumbang duo baleh tadi tu, dunsanak. Iyo, ado nan bisa awak aplikasikan. Sangaik banyak. Tapi, ndak lo maambek kreativitas doh. Sahinggo contoh tadi tu ah, Mak kecek nak, Mak, oh, sumbang duduak. Buliah mangangkang, tapi sumbang karajo. Ah, sumbang karajo. Lah jalehnyo padusi. Bao kodek ka bawah. Sagalo macam dilakekannyo tu nyo gerak manjajah. Ya, ya. Mambajak jo kabau tu kan salahnyo tu. Ndak mungkin urang mambajak kabau. Ndak mungkin urang padusi tu mambajak jo kabau tu urang padusi sato doh, walaupun nyo pandai. Ya. Nah, itu mungkin di dalam tari Minang lah tabayang dek awak gambarannyo. Jadi, bisa sajo sumbang duo baleh tu dipakai, cuma bukan berarti harus membunuh kreativitas. Jan dibunuh kreativitas. Sasuaikanlah, ah, pituah Minangnyo. Apa? Latakkan sasuatu di tampeknyo di dalam alua jo patuik. Kutiko kito pakai sarawa, barati peran kito laki-laki. Laki-laki lah sampai kateh andaknyo. Ya. Jan pakai maskara jo. Leko nan bakilek-kilek sirah bantuak ameh-ameh tu balakek lo di pipi. Alai le sarawa panjang balakekan gitu. Bara ka salah gadangnyo. Nah, itu mungkin dalam tari. Raso lah duduak di ambo persoalan iko, tapi dunsanak kalaupun ndak duduak, awak buek seri berikutnyo. Mak, ado pertanyaan ambo. Mancaliak pergaulan nan mudo-mudo kini. Mak caliak sarupo kini, kok di Minangkabau terutamo. Baiak di kampuang maupun nan di kota. Baa Mak mangamati persoalan ko kini? Ambo mancaliak ko nan di kota. Padusi bagonceng makiak-makiak di jalan bonceng tigo. Ko nan salah sia, Mak? Kalau nan salah, nan salah utamo tu tantu ayah jo induaknyo. Ndak mamaknyo tu? Alun tantu mamak lai. Ah, bak itu. Datang mamak ka rumah. Agau badan kau lah agak mulai gadang, Mapiak. Kecek mamak ka kamanakannyo. Ya. Masuak sangenek, agau ka dicaliak urang, jan acok na tagak ka pintu, jan acok na duduak ka janjang, ka alaman. Ah, jan takah itu na manasihati kanakan lai, Mak Wan, kecek ayahnyo. Jo bareh bali den gadang mah, cek. Sia nan salah? Pak ai. Ndak ayahnyo nan salah dulu. Manga ambo pertanyaan ambo ka sinan, ambo marah mode ko. Banyak kini nan mudo-mudo ngecekan. Peran niniak mamak ndak jalan di Minangkabau, ceh. Karano banyak anak mudonyo nan apo, ceh. Itu banyak lo sababnyo tu. Peran niniak mamak ndak jalan tu ayah jo bundo salah dahulu. Awak bicaro jo adaik basandi sarak. Ya. Sarak basandi kitabullah. Walau kabek dapek dibukak, nan buhua ndak buliah guyah. Ah, salahnyo ayah jo bundo. Kenapa ibu-ibu kini, mandeh-mandeh kini ndak maimbau babuko? Ndak maimbau babuko maksudnyo? Maimbau babuko bulan puaso. Kalau dahulu urang maimbau babuko sambia mambayia padiah, batujuah padusi di ateh rumah nenek baduo. Nenek puasonyo 30 ndak talok lai. Padiah puasonyo harus dibayia. Ya. Alun nan gadih baranti sambayang lai. Ya. Padiah puaso babayia. Ya. Walaupun puaso beko dibayia pulo. Ya, ya. Kalau nan urang lansia ndak bayia lai, padiah se bayia. Kan bitu? Awak cak itu adaik basandi. Abilo urang padusi kini mambayia padiah puaso? Kalau dahulu maantakan bareh tigo tekuang ka rumah urang sakali puaso, itu samo jo maundang urang babuko, harkat caro ameh karatnyo, samo jo maundang urang babuko surang urang. Kalau 60 puaso ndak dibayia, babuko partamo imbau urang 20. Dunsanak bini se sadonyo. Tibonyo di rumah, mamak-mamak ko, ah, tu Mak Ciang Yuang, tu Mak Wan, tu Mak Adang, tu Mak Itan, tu Mak Uniang, tu Mak Inggi, sagalo macam diperkenalkan ka anak. Ya, ya, ya. Maimbau babuko nan kaduo 10, 20 urang lai, dunsanak laki se sadonyo. Ah, tu Pak Dangang, nan itu uda do, kamanakan Pak Dangang, anak Pak Dangang do. Tu badunsanak ang jo inyo, ko anak Pak Wo, ko sagalo macam. Baimbau babuko 20 urang lai WTS. Warga tetangga sebelah. Baru urang tahu, sabab nan ka tapakiak dahulu awak sakik ndak dunsanak doh. Kalau 10 tahun sajo baturuik-turuik, lupokah mamak jo kamanakannyo? Ndak mungkin, kato akal. Mustahil janyo akal. Lupokah anak jo pak uwonyo? Ndak mungkin. Sobok di pasa pitih agak 5.000 lareh mah. Kini mamak jo kamanakan main domino dalam lapau, samo bakoa dalam lapau, karano induaknyo ndak maimbau babuko lai. Carito adaik basandi sarak se lai. Intinyo, katiko maknanyo maimbau babuko tu, bukan hanyo maundang urang makan babuko, Ndak. Tapi silaturahmi. Itu ah. Dalam ati diniakan mambayia padiah puaso. Iya, iya. Dah, dah, kecek ka laki, tambahlah pitih minggu bisuak dah. Tu mangko ayah jo bundo salah dahulu. Iya, manga iya, tu awak kan maimbau urang buko. Sahinggo bak kecek mamak tadi, duduak main domino di kadai samo mamak jo kamanakan. Iya. Dek urang ko ndak saling kenal. Ndak saling kenal. Kalau lah kenal 10 tahun, so baturuik-turuik. Kalau luponyo jo mamaknyo sarang, "Eh, Mak Dang den duduak dalam lapau," nyo pindah lapau mah. Ah, kondisi ko samo ndak di kampuang kini? Ampiang sadonyo daerah, indak di Singkarak, indak di Padang Panjang, indak di Batagak, indak di Koto Gadang, indak di kampuang awak, indak di kampuang urang. Lah rato. Apo usaho untuak hal itu ndak terjadi lai? Kalau usaho, agak sulik amak manyabuik. Bab itu? Lah dibantu dek pamarintah, niniak mamak ndak jo maraso terjamin doh. Maksudnyo ndak bisa terjamin baa, Mak? Eh, kini kan kamanakan urang nambah-nambah sajo dapek bareh raskin. Ya. Ko kan tangguang jawab mamak ko ndak makan kamanakannyo. Ndak nyo rampok dek pamarintah ko. Maupek jo ka pamarintah lai, nyo agiah bareh raskin. Kan batetele sakaji ko. Katiko kamanakan nak makan, ah, sabana nyo itu urang Caniago atau urang Tanjuang atau urang Pisang, hanyo dapek bareh raskin. Indak bapusako tingginyo lai ko. Baa mangkonyo sampai makan bareh raskin ko? Di ma salahnyo ko? Ndak mamak nan salah dahulu. Jadi, bodoh kamanakannyo. Eh, bansaik kamanakannyo, bansaik malah. Ado bidik misi, perai sakolah kuliah sampai tamaik. Ya. Santiang kamanakannyo, ado lo beasiswa prestasi namo, perai jo sampai tamaik. Kabupaten kota sato lo mandukung doh. Nyo ado lo beasiswa bazis namonyo. Ya, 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 ya. Masa disalahan jo pamarintah lai? Awak nan tak bataratik sorang-sorang tu pamarintah lo nan dikaji. Berarti, Mak, nan awak bahas tadi, kesalahan tadi, baiak dari kamanakan dan mamak pun sabana tabaok salah. Ya. Urang basuku mintak-mintak di Pasa Mambo kini, John. Urang basuku mintak-mintak di Padang Panjang. Urang basuku mintak-mintak di Bukittinggi, mintak sadakah. Ah, nan salah kini lai ko. Ah? Di Minang ndak ado urang mintak-mintak. Asa banamo urang basuku pasti punyo pusako tinggi. Kalau urang bapusako tinggi, pastinyo untuak makan minum lah dijamin oleh pusako tingginyo. Ah, kini sampai mintak sadakah, ah, suku mak Caniago je. Urang Caniago. Kok tibo di awak Caniago, takah amak urang Tanjuang. Ah, suku kanakan Tanjuang je. Ndak tasirok darah ko urang Tanjuang mintak sadakah. Kalau sarupo tu kan ado yang terjadi pergeseran, baso untuak raso badunsanak awak lah tipih, Mak. Sangaik tipihnyo. Ndaklah tipih doh, sangaik tipihnyo. Gejala tu terjadi. Nan sasakik, sapanangguangan, saino, samalu, saraso, sapamakanan, adaik rusuah, tunai manunai, tagamang, jawek bajawek, adaik sakik samo disilau, kamatian samo manyanguak, lah ampiang abih kini, Jon. Caro berpakaian salah abih ka? Urang pai manyanguak kamatian pakai sarawa kini. Urang padusi. Dengan mancaliak kondisi sarupo itu, Mak pesimis iko ka belok atau baa? Kalau kini ko kateh, babaliak awak ka peran niniak mamak jo peran penjabat kabupaten kota. Kalau indak serius mambuek juklak juknis ka tangah masarakaik doh, pesimis. Ndak optimis doh. Lah frustasi, Mak, sajak tahun 76 mulai pandai maota-ota ko kana lapang ah. Nan diundang panjabat, Asam Basidurin nan partamo Amak maota ko ah. Ya, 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 ya. Sajak 76 tu. Ayo. Kini usaho tu lah ado dilakukan. Kalau dari Dinas Kebudayaan rasonyo cukuik. Tapi Amak ndak lo tahu pasti doh, baa follow up barikutnya, apa nan ingin dicapai ko, ndak tantu doh Mak juklak juknisnyo. Ya, salasai acara ko, cek, misalnya tentang diskusi atau seminar, ya, habis sampai di sini. Apakah ada menjadi sebuah buku tipis pun dari resume-resume itu? Alun tahu Amak lai doh. Amak ndak lo mendalami sampai ke situ doh. Ndak cukuik dengan mato pelajaran ka sekolah-sekolah. Dulu ado BAM nak. Iyo, kan baliak lo ka carito tadi dah. Manuruik Amak, gubernur nan paliang hebat kalau untuak itu tu Gamawan Fauzi-nyo. Iya, iya. Sampai tagak konsentrasi BAM di UNP di zaman Gamawan Fauzi. Iya. Sampai 12 antah 11 kali angkatan, masuak gubernur awak nan kini ko, nyo abih baliak. Ilang. Jadi bencong, kato si Hasanuddin WS. Bencong dalam artian? Kalau barajo Minangkabau, tentu ndak mangarati nyo jo Indonesia. Nyo lupo bahwa kepandaian Minangkabau itu, manuruik Amak, berlebih daripada orang lain. Bisa dibawa kama-kama. Amak sampai kelas 6 sekolah rakyatnyo. Kok bisa terpakai maaja di pasca sarjana, jo si Hasan? Ado si Hasan namonyo, urang atenyo acok lo Taman Budaya tu. Dunsanak, mungkin kalau awak bacarito jo Mak Katik, banyak hal yang bisa awak bahas. Apolai karena wawasan baliau cukup luas dengan persoalan Minangkabau. Mak banyak sabananyo dikenal urang. Urang Minang rato-rato di dunia mungkin kenal Mak. Mak hadir di TV, di channel-channel YouTube. Tapi ado ciek nanti. Walaupun ndak Amak punyo akunnyo. Akunnyo. Itu kalua. Tapi itu kan berbagi ilmu inti nak, Mak. Ado ciek yang mereka ndak tahu sia Mak Katik sabananyo. Onde. Ambo itu yo sulik. Carito saketek, Mak Katik urang ma. Amak lahia tahun 18 Agus tahun 49. Tapeknyo Jorong Kubu Karambia, desanyo Pincuran Baliak, nagarinyo Batipuah Baruah, kacamatannyo Batipuah, kabupatennyo Tanah Datar. Suku Tanjuang. Suku Tanjuang. Sikola sampai kelas 6 sekolah rakyat tahun 63. Indak mancubo sekolah SD tu. Tu? Timbang tarimo 63 tu di bulan Agus tu lah panarimaan baru urang, tu lah sekolah dasar namonyo. Di Amak sekolah rakyat namonyo. Iya, iya. SR. SR. Ya. Nah, tingga kini di ma, Mak? Tingga sajak tanggal 8 bulan Januari tahun 67 di Kota Padang. Di Kota Padang. Ya. Manetap. Sajak dari Hasan Basri Durin tu, Mak tahu gubernur sampai kini tu. Bara urang anak, Mak? Baranak ampek. Bini? Tigo padusi, ciek jantan. Bini? Bini lai ciek iko jo baru. Banyak urang ndak tahu sia Mak Katik, tapi urang tahu Mak Katik, tapi nan kehidupan Mak Katik, ambo ni buka iko di siko kini bagai iko. Ah, baa Ndak bisa doh, kalau dipikak ko, barangkali Ah, usaho Mak. Nostalgia iko ko. Usaho Mak kini ah. Kalau di sampiang diundang urang bacarito, Iya, baceramah. Kalau kini ko freelance tu sajo. Freelance sajo, Mak. Freelance sajo. Bahaso urang, Alah baminantu bahaso urang buat luang. Lah baminantu, Mak. Insya Allah lah. Sadonyo lah lapeh. Nan tuo sakali kini malah dapek di amak minantu. Oh, karano anak amak karajo di kedutaan dulu. Iya, iya. Tu basobok jo urang Inggris. Nikah di siko, masuk Islam di siko. Amak agiah gala Bagindo Putiah Nan Tinggi tu. Oh, jadi minantu bule ko? Bule. Bagindo Putiah Nan Tinggi dek karano urang Inggris tingga di Cornwall kini. Oh, baitu. Lah duo cucu sinan. Lah duo cucu sinan. Ya. Bagindo a? Bagindo Putiah Nan Tinggi. Dek karano nyo putiah, nyo tinggi minantu ko. Kalau dakek awak mandilantang mancaliaknyo itu tinggi amek, putiah. Tapi ndak jadi masalah dah, Mak. Katiko Mak urang yang kental dengan adat Minang, katiko anak Mak, artinyo Mak mamiliki minantu, walaupun baliau lah masuak Islam, tapi kan adaiknyo jauah babeda jo awak. Baa Mak mancubo untuak maapo tu? Ketika Amak punyo pengalaman ke beberapa negara, kecuali Australia, ya, kalau Eropa Timur itu barangkali lah lapan negara tu. Ndak ado masalah dek Mak dah. Ndak ado masalah. Kenapa ndak ado masalah? Sebelum terjadi perkawinan itu, Amak solat istikharah dulu. Jo induaknyo, apakah iko jodoh anak aku yang Engkau redai, Allah, Tuhan? Kalau iyo, mudahan jalannyo. Kalau indak, tutuik mati-mati, ampang sampai ka langik, dindiangannyo tibo di muaro. Akhirnyo, iko nan paliang murah jalannyo. Ah, Amak tarimo itu. Jadi, karano kunci terakhir itu lari ka agamo, lari ka sorak, Amak cubo istikharah. Dan itu terjadi beberapa kali. Solat istikharah itu. Nan putuih nyo ganti dek Tuhan. Iya, iya. Ah, jadi kadang-kadang urang kan ndak amuah bicara itu doh. Oke. Terakhir, Mak. Ko pimpinan awak ka baganti, gubernur. Harapan Amak, siapapun gubernur yang tapiliah. Kalau menurut Amak, harapan Amak untuk kondisi awak kini. Kalau menurut Amak, kalau siapapun gubernur yang terpilih, nak babaliak marwah Minangkabau ko ah. Setidak-tidaknya, jalinlah kerjasama jo kabupaten kota, buek semacam surat edaran, bahwa juklak juknis yang dirancang secara detail, baa juklak pendidikan anak nagari baliak, per kecamatan atau per nagari, dari 800 labiah nagari, awak rancang baliak, baa menerapkan adaik basandi sara. Kalau indak, gubernur ko hanyo pandai mangecek sajo. Iya, iya. Kalau nan santiang bacarito adaik, Amak tahu bana Hasan Basri Durin. Iya. Nan punyo aplikasi jo carito adaik sangaik tu Gamawan Fauzi. Harun Zain ndak. Zainal Bakar apo lai. Sagalo macamnyo manangahnyo. Walaupun sabagian lah mati urang nan awak baco gitu. Iya, iya. Ah, manangahnyo. Jadi, manuruik Amak, terhadap adaik dan budaya, apapun itu risikonyo, ambil tindakan, baliak-liak piti di Jawa, di kementerian tu untuak kebudayaan kamu. Amak tahu dari salah satu kantor yang terbesar lo di siko, walaupun kantornyo ketek, tapi pengaruhnyo tigo provinsi je. Itu namonyo BPNB tu. Balai Pelestarian Nilai Budaya. Nilai budaya. Itunyo sangat mendukung ke arah itu. Sangat mendukung lo turun ka nagari. Tapi kadang-kadang juklak juknis ko ndak jaleh, follow up dari hasil pembicaraan di nagari itu ndak jaleh, iko sangat paralu menjadi sebuah juklak juknis andaknyo. Dan biaso sajo urang mangecek. Biduak lalu kambang batauik. Kok dona sangketo-sangketo pilkada ko, kalau lah jadi gubernur, apapun partainya, jadilah gubernur Sumatera Barat. Bukan gubernur partai atau kelompok seseorang. Jan gubernur partai. Kalau gubernur partai, iduik jo Amak baru, Amak ka ngecek je lah, Amak lapeh-lapeh se ngeceknyo. Ati, ati. Amak ka ngecek je baru. Terakhir, Mak, pasan Mak ka nan mudo-mudo ah. Pasan. Baiak nan di rantau maupun nan di kampuang. Pasan ka nan mudo-mudo, kalau awak baayam, jalehanlah sisiak ayam, baa bulu ayam awak tu, baa kabeknyo, baa kandangnyo. Jaleh dek awak, a makanan nan katuju dinyo. Apo nan Amak mukasuik? Kalau awak mangaku urang baradaik, jalehanlah adaik Minang awak tu ah, di diri awak surang-surang. Jan hanyo sakadar mambaco di muluik sajo. Contoh, bagi petinggi Sumatera Barat hari ini, adat jo sarak basisiah jo baru. Masih bapakai ajaran Singosari jo ajaran Balando. Nan ma tu? Iyo, pacah kaum adaik jo kaum agamo. Kalau itu tu adaik tu mah, kalau itu tu agamo tu mah. Samantaro adaik ndak mangecek bantuak itu doh. Iyo, iyo, iyo. Ah, ndak mangeceknyo. Si muncak mati tarambau ka ladang, mambao ladiang luko lah pao kaduonyo. Adaik jo sarak di Minangkabau ibaraik aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Dek penjabat aua jo tabiang nan nyo bayangkan, manempe aua ka tabiang. Nyo lupo jo linguit sanda manyanda. Asa ado kato sanda manyanda, ketek sabalah atau samo gadang? Samo gadang. Samo gadang kan? Baa mangko samo gadang? Lakeknyo adat, nampaknyo adat, perilaku urang baradaik di tubuah Joni Andra nan sadang iduik. Iya. Nampaknyo agamo, perilaku urang baagamo, tata tertib urang baagamo, nampak di amal ibadah urang nan sadang iduik. Iya. Di tubuah nan samo adaik jo sarak talataknyo, kok masih bisa awak bapisah mamahami sampai kini? Nauzubillah min zalik. Inggo ko kateh. Mestinyo iko manjadi pakaian, mako ketahuilah barang nan awak miliki itu secara kafah, secara sungguh-sungguh. Kalau iyo baradaik, pahami adaik itu. Nan ma nan adaik sabatang panjang, nan ma nan adaik dari ayat Quran, nan ma nan adaik salingka nagari, nan ma nan adaik sapanjang jalan. Jaleh andaknyo. Sabab kini adaik sapanjang jalan nan banyak. Mukasuiknyo, Mak? Maniru manuladan. Patuah ka tukang tenda. Patuah ka tukang tenda. Iyo. Palaminan pakai rumah, dialiahnyo di tukang tenda ka halaman. Tu alah sato seh. Ndak buliah tu, emang tenda di halaman? Eh, lah kami bahas tahun 82 jo Mursal Esten siko ko, seluruh Minang hadir ko, 14 kabupaten kota. Wakatu tu gedung Kaharudin dipakai untuak baralek-ralek, lah babuek palaminan situ di rumah ndak ado lai. Kama urang sumando dijapuik suduik rumahnyo ndak jaleh? Kama urang sumando diantaan? Artinyo palaminan ndak ado di rumah? Harus ado di rumah andaknyo. Walaupun baralek di gedung? Walaupun baralek di gedung. Akhirnyo direlakanlah, sapakaik kami para petinggi urang gaek-gaek waktu itu, bueklah palaminan di gedung, alun di halaman lai ko doh. Ya. Bueklah palaminan di gedung, tapi di rumah buek lo ciek palaminan tipih, walaupun banta gadangnyo 20 senti tabanyo, indak 180 ah. Ya, ya. Banta gadang ko 80 mah. Ya, ya, ya. Bialah 20 senti gai, asa lai ado. Kulambunyo ndak dietong lai. Sabab kalau dietong kulambunyo tujuah, limo jo tigo. Ya. Kalau kulambu tujuah tu urang asa di nagari. Kalau panguluan diko urang nomor duo datang ka nagari kulambunyo limo. Kalau urang Malakok ka nagari kulambunyo tigonyo. Kecek Pak Azwar Anas baru jadi gubernur wakatu tu, ah, nan iko jan dietong lai. Pakai selah barang nan ka tarancak. Andak parah tu. Sajaleh-jalehnyo pakai rumah, Amak baco pituahnyo. Bacolah, Mak. Takalo lapiak ka dikambang, mulo carano balatakan, mufakaik niniak jo mamak, sarato ayah jo bundo, tandonyo alek ka dikakok. Mako baiasi rumah nan gadang, takanak tabia di dindiang, tabia suto panyiriang lawah, batirai balangik-langik. Tabantang lapiak parmadani, bagambar singo makan urang, talelo kain jajakan, tatagak marawa sirah, tonggak bapaluik cindai kuniang. Di suduik talatak palaminan, diapik banta suok kida, banta gadang urang namokan. Basuji jo banang ameh, baturauk jo banang makau, pucuak paku galuang-galuangan, aka Cino jangkau-jangkauan. Camin kaciak bintang tatabua, maratuih camin di tapinyo, di tangah bacamin bulek, pancadiak adat jo pusako. Itu manjadi kabasaran pakaian rumah tu namonyo. Iya. Indak pakaian halaman doh, Jo, indak pakai lapangan voli doh, indak pakai jalan oto doh. Kini pelaminan banyak di halaman. Banyak di halaman. Bilo-bilonyo kito sambuang, Iya. salatiah-latiah buruang tabang, patah sayok tabang baranti. Ndak guno rundiang dipapanjang, jo wassalam mamak sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babaliak ka Joni Andra. Makasih, Mak Katik, lah banyak maagiah pencerahan untuak kito sadonyo. Mudah-mudahan dunsanak nan di rantau maupun nan di kampuang, iko bisa manambah wawasan dan bisa manginspirasi awak. Baliau ternyato sangat mambuka pangana baliau. Dan kalau dunsanak ingin mambahas sagalo sasuatu, masuakan ide, silakan sajo di komen ya dunsanak. Lah, Mak Katik lah masuak di pot bungo, kito tunggu tokoh nan lainnyo. Lah, lah, lah. Ciek, duo, tigo. Lah, abih sanak. Lah, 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 no, lah, abih, lah, abih, lah, abih.